She, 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 she. Aupane ka upane, aupane ka upane whiti tērā. Kei te mōhio koe ki te pūtakenga mai o ngā kupu nei. Ka tika hoki, koinei ngā kupu whakamutunga o te haka rongonui o Ka Mate i titoa e te toa rangatira, e te kaihautū, e Te Rauparaha. E mārama ana te hononga o te rā ki ngā mahi a rēhia a te Māori i āna titonga maha, tae atu ki te tū mai ki te mahi i te mahi. Ko tētahi tauira o te kawea o ngā mahi a Rēhia e te rā, ko te wiri o te ringa. Ko tētahi o ngā tamariki a Tamanui-te-rā rāua ko Hine-raumati, ko Tāne-rore. E whakatinanahia ana a Tāne-rore e ngā hīrangi ka kitea e wiri ana i te huarahi i te weheruatanga o te raumati. Ka kīia tēnei ko te haka a Tānerore. Koia nei te pūtakenga mai o te wiri o te ringa ka kitea i ngā mahi a Rēhia i ēnei rā. I te koko mai, i te koko mai, ko te hau tapu i te ki te tai, o Matariki paki, tapa rei a koe a tapa. Tapa koe ua koe ana tuku ai aua hei aha Ai ka tū te ihi, ihi ka tū te wanawana Kai te rangi e tū iho nei, tū iho nei, hi! E kōrero ana te haka nei mō te tikanga o te hautapu, e tāpaea ai he kai ki a Matariki i te ata iti, e poroporoākitia ai ngā mate o te tau. Ka tutuki te tikanga nei i te aranga ake o te rā. E kōrero ana ngā kupu ka tū te ihi, ka tū te wanawana mō te kaha o ngā ihi o te rā ka tū mai ki te rangi. He tauira ruarua noa ēnei o te kōrerohia o te rā i ngā mahi a Rēhia. He kawenga nui ō te rā i ngā titonga o te mōteatea, te waiata, me te karakia. Ko te reo te take.